Be healed. It is my turn to be saved. Confess it right now. Begin to confess it. Confessez-le sur mon tour d'être guéri, d'être délivré, d'être sauvé. Espectadores, confiesen con todo su corazón. Es mi momento de ser libre, de ser salvo y de ser bendecido. In Jesus Christ's name we pray. Someone is busy to deliver you. Hallelujah. Open your lips. Say to the Lord, take more of me Di, Señor, toma más de mí. and give me more of you. Seigneur, prends plus de moi, donne-moi plus de Take toi. more of me Toma más de mí and give me more of you. y dame más de ti, Señor. Holy Spirit, Saint-Esprit, take more of me, prends plus de moi, give me more of you. donne-moi plus de toi. Espíritu Santo, toma más de mí y dame más de ti. Saint-Esprit, prends plus de moi, donne-moi plus de toi. Take more of me Toma más de mí and give me more of y you. dame más de ti. Prends plus de moi, Saint-Esprit, donne-moi plus de toi. Holy Spirit, Espíritu Santo, take more of toma me, más de mí, give me more of you. dame más de ti. Saint-Esprit, prends plus de moi, donne-moi plus de toi. In Jesus Christ's name, En el nombre de Jesucristo. right now open your lips and begin to release yourself. Release yourself. In the name of Jesus, release yourself from every spirit that torments your career, Líbrate de todo every espíritu spirit that torments your que marriage, atormenta tu carrera y tu matrimonio. every spirit that torments your Tout business, esprit qui tourmente ton every affaire, spirit, tout esprit, every spirit, Todo espíritu que atormenta tu Every negocio. spirit. Todo espíritu. every spirit. tout esprit. Ouvre ta bouche, libère-toi de tout esprit qui perturbe ta carrière et ta profession. Espectadores, abre tus labios y empieza a liberarte. Líbrate de todo espíritu que atormenta tu carrera, tu negocio, tu matrimonio, en el nombre de Jesús. Ouvre ta bouche, libère-toi de tout esprit qui perturbe ton mariage et ta carrière. In the mighty name of Jesus En el Christ. poderoso nombre de In the Jesucristo. mighty name of Jesus Dans le Christ. nom de Jésus-Christ. Begin to release yourself. Empieza a liberarte. Release yourself. Libérate. Release yourself. Libère-toi. Release yourself. Libère-toi. Espectadores, abre tus labios y I command libérate. you that spirit. Ordeno a ese espíritu. You spirit. Je t'ordonne, toi You démon, spirit that kill. Tu espíritu You que spirit matas. that destroy. toi esprit que tu es I détruit. command you leave my people. Te ordeno, deja mi pueblo. Leave my people. Laisse mon peuple Leave my people. Deja mi pueblo. Prayer. prier. Ordonne à tout esprit qui perturbe ta vie de libérer ta vie dans le nom de Jésus. Priez. Ora, ordena a todo espíritu que esté reteniendo tu vida, que se vaya en el nombre de Jesús, ordénale fuera. Ordena a todo espíritu que mata, roba y destruye fuera en el nombre de Jesús. Deja mi pueblo. Ordonne à tout esprit qui tue, qui vole et qui dérobe de quitter ta vie. Laisse mon peuple. In the mighty name of Jesus Christ. En el poderoso nombre de Jesucristo. Dans le nom de Jésus-Christ. I separate you from that spirit. Te separo de ese espíritu. Je te sépare de cet esprit. Be separated in the name of Jesus. Sé separado en el nombre de Jesús. Sois séparé dans le nom de Jésus. Be separated in the name of Jesus. Sé separado en el nombre de Jesús. Sois séparé dans le nom de Jésus. Let there be light. Que se haga la luz. Que la lumière soit. Let there be light in your darkness. Que se haga la luz en tu oscuridad. Let there be light in your dark moment. Que la lumière soit dans tes Let ténèbres. there be light. Que se haga la luz. Let there be Que la light. lumière soit. Let there be Que light. se haga la luz. Let there be Que light. la lumière soit. Prayer. Ora, pídele a Dios que se haga la luz en tu momento de oscuridad. Ora, Priez qu'il y ait la lumière dans les moments de détresse. Dans les moments de ténèbres, priez qu'il y ait la lumière. Priez.
Espectadores, continúen orando, abran su corazón y reciban. Oren, que se haga la luz en mi momento de oscuridad, que se haga la luz en mi vida en el nombre de Jesús. Priez que la lumière soit dans les moments de ténèbres. Priez que la lumière soit. In the mighty name of Jesus Christ. En el poderoso nombre de Jesucristo. Darkness is a setback. La lumière, c'est de l'échec. Darkness is disappointment. La oscuridad, retroceso y Darkness decepción. is limitation. Es limitación. Darkness is sickness. Ténèbres, c'est maladie. Darkness is infirmity. Es enfermedad. Darkness Les ténèbres, is failure. c'est l'échec. La oscuridad es Darkness fracaso. is nightmare. La oscuridad son Let there be pesadillas. light. Que se haga la luz. In Que la your lumière darkness, soit. let there be Que la light. lumière soit. In your darkness, let there be Tu light. oscuridad, que se In haga your la luz. darkness, let there be light. Dans tes ténèbres, que la In lumière your soit. darkness, let there be Tu light. oscuridad, que se haga la Prayer. Priez que la lumière soit dans vos ténèbres. Les ténèbres, c'est la maladie, c'est les cauchemars. Priez que la lumière soit. luz. La oscuridad es enfermedad, la oscuridad es malo en tu vida, así que ora, que se haga la luz en tu vida en el nombre de Jesús. Continue to watch your screen. People vomiting out poisonous substance from their system. That is the overflow section of the church. Seigneur, mettez-vous d'accord avec les prophètes, priez que la lumière soit dans les moments de ténèbres. Espectadores, la oscuridad es enfermedad y es decepción. Ora en contra de toda oscuridad, que se haga la luz en el nombre de Jesús. Priez que la lumière de Dieu brille dans toutes les ténèbres de votre vie. Priez que la lumière soit. You can see a clot of blood. You know what that man is vomiting out? These are the poisonous substances in their system out of what they have eaten from the table of the enemy. The Holy Spirit is flushing them out right now. You can see demons manifesting as well. In the mighty name of Jesus, En el poderoso nombre de Jesús. you command light to your challenges. Que la lumière vienne dans vos défis. Your challenge is darkness. Tus desafíos son oscuridad. Whatever challenge you have, Quelles que soient les ténèbres, be it sickness, be it disease, Cualquier desafío, be sea it enfermedad, failure, be it nightmare, sea fracaso, está- be it que barrenness, soit la maladie, les ténèbres, whatever l'infertilité, challenge you have, cualquier desafío que begin to tengas. command light. Quelles que soient les ténèbres, Let que la there lumière be soit. light. Ordena la Let luz, que there se be haga la luz. light. Que se Let haga la there luz. be Que la light. lumière soit. In your setback, let Dans there vos be échecs, que la light. lumière soit. In your challenge, let there be En tus light. desafíos, que se In haga your la luz. nightmare, let there be Dans light. vos cauchemars, que la Pesadillas, In que your se haga la luz. setback, let there be Dans light. vos échecs, que la In lumière your soit. failure, let there be En tu light. fracaso, que se In haga your la luz. disappointment, let Dans there vos be déceptions, que la light. lumière soit. In your disappointment, let there be En tu light. decepción, que se haga la Let luz. there be light. lumière soit. Let there be light. Que se haga la Let luz. there be light. la lumière soit. Let there be Que se light. haga la luz. Prayer. Priez que la lumière soit dans vos ténèbres, dans la déception, que la lumière de Dieu soit. Priez. Ora, que se haga la luz en tu fracaso, en tus decepciones, que se haga la luz en el nombre de Jesús. Ora. Dans vos échecs, dans vos déceptions, que la lumière soit dans le nom de Jésus-Christ. Priez. Watch your screen and see that woman vomiting out the poison in her system. That is not just an ordinary saliva, but that is what Satan has planted in her life to cause her pain and discomfort. Pray in the power of the Holy Spirit and see what is happening. Whatever is not planted by God, they are being uprooted from the lives of the people right now. Vous voyez, la puissance de l'onction de Dieu est là. Les gens vomissent, les malades sont délivrés. Priez, soyez en accord, que votre foi soit édifiée et dites que la lumière soit dans le nom de Jésus. Espectadores, continúan orando. Ora para que se haga la luz en medio de tu desafío, que se haga la luz en tu problema, en tu situación. Estamos viendo a las personas vomitar sustancias venenosas por el poder de la oración masiva. Manténganse conectados en el nombre de Jesús. Les ténèbres, c'est la maladie, c'est l'échec, c'est la souffrance. Priez que la lumière soit et tout ce qui est ténébreux quitte votre vie.
In the mighty name of Jesus Christ. En el poderoso nombre de Jesucristo. Dans le nom de Jésus, Whatever situation you are in quel que soit vos problèmes, is a Cualquier situación darkness. es oscuridad. Whatever situation you are facing quelle que soit la situation, is a c'est les darkness. ténèbres. Let there be light in the name of Jesus. Que se haga la luz en tu situación en el nombre de Jesús. Que la lumière, Let there be light in the name of Jesus. que la lumière soit dans le nom de Jésus. Your situation is a darkness. Tu situación es oscuridad. Be it your Que ce finances, soit vos finances, En tus be finanzas, it in your relationship, en tus relaciones, be it in your marriage, votre relation, votre mariage, en tu matrimonio, be it in your health, en tu salud. wherever it is located in your head, votre santé ou que soit le problème, it's a darkness. c'est des ténèbres. Donde Let esté there be light que se haga la luz. in the name of Jesus. Que la lumière soit dans le nom de Jésus. Let there be Que light. se haga la luz. Que la lumière soit. Command light, command light, command light. Ordena luz. Light dispel darkness. Ordonne que la lumière Begin to disperse les command ténèbres. light, command light. La luz despeja la Command oscuridad. light in the name of Jesus. Empieza a ordenar la luz en el nombre de Jesús. Command light, command light, command Ordonne la light, lumière. command light. Ordonne la lumière dans le nom de Jésus pour disperser les ténèbres. Viewers all over the world, Espectadores de todo el mundo. Téléspectateurs, whatever situation you are in, Cualquier situación en la que estés, quelle que soit la situation, whatever challenges, cualquier desafío, quels que soient les défis, is darkness. es oscuridad. c'est les I ténèbres. command light. Ordeno luz. Que la lumière soit. Let there be light in the name of Jesus. Que se haga la luz en el nombre de Jesús. Que la lumière soit dans le nom In de your Jésus. head, let there be light. En tu salud. Que se haga In la your luz. kidney, let there be light. La lumière dans vos reins. In your tus liver, riñones. let there be En light. tu hígado. Que se haga la In luz. your blood, let there be La light. lumière dans votre sang. In tu your sangre. organ, let there be En light. tus órganos. Que se haga la luz. Wherever it is located, let there be Que la lumière light. soit. Let there be Que light. se haga la luz. Let there be Que light. la lumière soit. Que se haga la luz. That setback, let there be light. Cet échec, que la lumière soit. That Ese disappointment, retroceso. let there be Esa light. decepción. Que se haga la luz. That failure, let there be Cet light. échec, que la lumière soit. That infirmity, let there be Fracaso. light. Esa enfermedad. Que se haga Let la luz. there be Que la light. lumière soit. Que se haga la luz. Let there be Que la lumière light. soit. Que se haga la That luz. nightmare, let there be Que la lumière light. soit dans ce cauchemar. In the name of Que Jesus. se haga la luz en el nombre de Jesús. Dans le nom de Jésus. I can see the light of God. Puedo ver la luz de Dios. Je vois la lumière de Dieu. Confess the light of God. Confess the light of God. Confess Confiesa la it. luz de Dios. Confessez la lumière de Dieu. Empieza a confesar la luz de Dios en tu vida. Begin to confess the light of God. Confessez la lumière de Dieu. In that your fibroid, En ese fibroma, confess the light of God. Dans ce fibrome, confesse la In that lumière. your situation, En esa confess situación. the light of God. confiesa la luz de Dios. In that your situation, confess the light of God. Dans ce problème, confesse la In lumière de that your Dieu. cancer, confess the light of En God. ese cáncer, confiesa la luz de Dios. Dans ce cancer, confesse la lumière de Dieu. In your blood, confess the light of God. En tu sangre, confiesa la luz de Dios. In your kidney, Dans vos reins, confess the light of God. confesse la lumière de Dieu. En tus riñones, confiesa la luz de Dios. Confesse la lumière de Dieu dans ce cancer, dans ton sang, dans tes problèmes, dans tes maladies, dans le nom de Jésus, que la lumière soit. Espectadores, oren. Empieza a confesar la luz de Dios en todos tus órganos, en tu sangre, en tus riñones, en tu hígado. Que se haga la luz de Dios. In the mighty name of Jesus Christ. En el poderoso nombre de Jesucristo. Dans le nom de Jésus-Christ. Right now, begin to check yourself Empieza a revisar because ahora I'm mismo. seeing you being healed. Vérifie ta santé car je te vois guéri. Te veo siendo I sano. am seeing you being delivered. Te veo siendo libre. Check yourself, check yourself, check yourself, and testify. Examine-toi, je te vois délivré. Revísate y Check testifica. yourself. Examine-toi, je te vois être guéri et délivré. Testify to your testimony. Say, my problem has burst. Testifica. Mi problema ha desaparecido.
Dis, mes problèmes ont éclaté. Hallelujah. Hallelujah. Give thanks to him. Give thanks to him. Dale gracias a Dios, dale gracias a Él. Give thanks to God. Rendez grâce à The Dieu. Lord is good. El Señor es bueno All the time. todo el tiempo. Dieu est Give bon thanks to tout le God. temps. Give thanks to God. Give thanks Rendez-lui to God. Give grâce. thanks to God. Dale gracias a Dios. Give thanks to God. Give thanks to God. Da gracias a Dios. Rendez grâce à Dieu. Give thanks to him. Give thanks to him for deliver you. Give thanks to the deliverer. Da gracias a Give Dios por thanks to the liberarte. deliverer. Rendez grâce à Dieu, votre guérisseur, votre libérateur. Rendez-lui grâce. For those who believe they have not healed, I command you to be healed. Ordeno que sean sanos. Ceux qui croient ne pas être guéris, je t'ordonne d'être guéri au nom de Jésus. I command you to be healed in the name of Jesus. Ordeno que seas sano en el nombre de Jesús. Je t'ordonne d'être guéri dans le nom de Jésus. Whatever the level of your faith, Cualquier nivel de fe que receive tengas. Jesus' faith in the name of Jesus. Recibe la fe de Jesús en el nombre de Jesús. Quel que soit le niveau de ta Here foi, is faith to believe. reçois la foi pour croire. Be healed in the name of Jesus. Sé sano en el nombre de Jesús. Whatever the level of your belief, here is the faith to believe. Voici la foi pour Be croire. healed in the name of Jesus. Sois guéri dans le nom de Jésus. Hay fe para creer. Sé sano en el nombre de Jesús. Here is faith to believe. Voici la foi pour croire. Be healed in the name of Jesus. Sé sano en el nombre de Jesús. Be healed in the name of Jesus. Sois guéri dans le nom de Jésus. Be healed in the name of Jesus. Sé sano en el nombre de Jesús. Come. Come. You say it's manhood has been restored. The manhood that has been restored should not go to the streets. Bring him out. Please help your neighbor around you. Bring them out around you. Bring them out in the name of Jesus. Move. I command you to be set free in the name of Jesus. Ordeno que seas libre en el nombre de Jesús. Je t'ordonne d'être libre dans le nom de Jésus. Be set free in the name of Jesus. Sé libre en el nombre de Jesús. Sois délivré dans le nom de Jésus. Be set free in the name of Jesus. Sé libre en el nombre de Jesús. Sois délivré dans le nom de Jésus. You fibro, come out! Tu fibroma, sal. Come out! Toi, fibrome, sors. You fibro, come Tu out! fibroma, sal. I command that cancer, J'ordonne ce cancer, Ordeno ese cáncer. diabetes, Diabetes. ce diabète, hypertension, Hipertensión. l'hypertension, whatever in your kidney, in your Riñones, liver, en tu hígado. in your blood, quoi qu'il y ait dans ton sang, dans tes reins, En tu out! sangre. Fuera. Out! dehors, Out! Fuera. Out! Out! Fuera. Out! dehors. Go to the gallery. There are many people on the gallery. Go up. Bring them out. You cannot live here and remain the same. No te irás de aquí el mismo. Confess along with me Confesse that disease, that infirmity, cette maladie, that cette enfermité. challenges. Esa enfermedad, ese Wherever it is desafío. located. Donde quiera que esté. Right now, command them out. Bring them out. Say no to sickness. Dites non à la maladie. No to infirmity. Di no a la enfermedad. I say no. Dis non. Say Di no. Dis non. Say No. no. Non. No. Wherever it is located, say no. Ok, ça dit non. Donde quiera Wherever que it esté. is located, say no. Donde quiera que esté, di no. Wherever it is located, say Donc, no. ça la maladie, dis Say non. no. Allí donde esté, di No. no. Non. No. No. Prayer. Priez. Où que ça localise la maladie dans ton corps, dis non à cette maladie. Dis non. Ora, allí donde esté la enfermedad, donde quiera que esté, dile no. Continúa orando. Say no.
Wherever it is located, Donde quiera que esté la enfermedad. say no. Di no. Say wherever it is Où located, que soit localisé, say dis no. non. Say no. Di no. In the name of Jesus. Dans le nom de Say Jésus. En el no. nombre de Jesús, di no. Prayer. Dis non. Où que soit localisé, dis non dans le nom de Jésus-Christ. Que la maladie parte, dis non à cette maladie dans le nom de Jésus. Donde quiera que esté esa enfermedad, ora y di no en el nombre de Jesús. Di no. Bring them out on the gallery. Watch the screen and you can see blood substance in what he is vomiting out. That is the power of God Almighty flushing out all the poisonous substance in their system. Whatever challenge, Quels que soient les problèmes, you are Cualquier released in desafío, the name of Jesus. te libero en el nombre de Jesús. tu es libéré dans le nom de Jésus. Be released in the name of Jesus. Sé liberado en el nombre de Jesús. Sois délivré dans le nom de Jésus. So, evidence of testimony. You will know you are delivered before you leave here. Tell your neighbor, I'm delivered. Dile a tu vecino, soy libre. I can hear you. Dis à ton voisin, je suis délivré. I can hear you. No puedo oírte. I can hear you. Soy libre. I can hear you. Dis à ton voisin, je suis délivré. I can hear you. Je suis délivré. Soy liberado. Right now, begin to cover yourself with the blood of Jesus. Cúbrete con la sangre de Jesús. Couvrez-vous par le sang de Jésus. Cover yourself with the blood of Jesus. Cúbrete con la sangre de Jesús. Couvre-toi par le sang de Jésus. Cover yourself with the blood of Jesus. Cúbrete con la sangre de Jesús. Couvre-toi par le sang de Jésus. In his blood there is deliverance. En su sangre hay In his liberación. blood there is healing. Dans son sang, il y a la In guérison. his blood there is salvation. Hay sanidad y hay Begin to salvación. cover yourself with the blood of Jesus. Cúbrete con la sangre de Jesús. Couvre-toi par le sang de Jésus. Dans son sang, il y a la guérison. Dans son sang, il y a la salut. Couvre-toi par le sang de Jésus. Cover yourself with the blood of Jesus. Cúbrete con la sangre de Jesús. Couvrez-vous par le sang de Jésus. Couvrez-vous par le sang de Jésus. Dans son sang, il y a la guérison, il y a le salut, il y a la Cover délivrance. yourself with the blood of Jesus. Cúbrete con la sangre de Jesús. Couvre-toi par le sang de Jésus. Whatever that are not of God, Cualquier cosa que no sea de Dios. purge it out, watch it out in the name of Jesus. Tout ce qui n'est pas de Dieu soit Blood purgé. of Jesus. Blood Expúlsalo of Jesus. por la sangre de Jesús. Blood of Jesus. Le sang de Jésus. Blood of Jesus. La sangre de Jesús. Blood of Le Jesus. sang de Jésus. Blood La of sangre de Jesús. Jesus. La sangre de Jesús. Cover yourself, cover yourself, cover yourself, cover yourself. Couvrez-vous par le sang de Jésus. Cúbrete con la sangre de Jesús y empieza a expulsar todo lo que no sea de Dios por el poder de la sangre de Jesús. Ora. Que tout ce qui n'est pas de Dieu dans ta vie soit purgé par le sang de Jésus. Couvre-toi par le sang de Jésus-Christ. I cover you with the blood of Jesus. Te cubro con la sangre de Be Jesús. covered with the blood of Jesus. Sois couvert par le sang de Jésus. Sé cubierto por la sangre de Jesús. In the mighty name of Jesus Christ. Dans le nom de Jésus-Christ. En el nombre de Jesús. We are still in an atmosphere of healing, atmosphere of deliverance. That cancer, Ese cáncer, wherever it is located in your body, Ce cancer, où que soit, donde quiera que be esté, it in your blood, ya sea en tu sangre, in your breast, dans votre sang, en tu be pecho, it in your kidney, en tus riñones, be it in your liver, dans votre foie, vos be reins, it in your fluid, en tu hígado, en be tus it in your fluidos, bone, dans vos fluides, dans vos os. wherever it is located, donde quiera que I esté, command it to cease in the name of le Jesus. ordeno que cese en el nombre de I Jesús. command it to cease in the name of J'ordonne à Jesus. ce cancer de cesser dans le nom de Jésus. Cease! Que cese, Cease! Cesse! Cease! que cese, Cease! Cesse! You cancer, tu cáncer,
Toi, cancer, You cancer. Tú, cáncer, Cease in the name of Jesus. cesse dans le nom de Jésus. cesa en el nombre de Jesús. I command that pain J'ordonne cette to souffrance. leave you in the name of Jesus. Ordeno ese dolor que te deje. Every symptom Tout symptôme, associating with cancer. Todo síntoma asociado al cáncer. Cease in the name of Jesus. Cesa en el nombre de Jesús. tout symptôme, Cease in the name of Jesus. s'arrête tout symptôme de cancer dans le nom de Jésus. Like Kajabieli. Symptom associating with this cancer. Todo dolor, todo síntoma asociado al cáncer. Cease in the name of Jesus. Cesa en el nombre de Jesús. Tout symptôme de cancer s'arrête dans le nom de Jésus. Whatever name they call that pain, Cualquier nombre que tenga ese dolor, be it HIV, Soit le sida, ya be sea it sida, hypertension, hipertensión, l'hypertension, open your lips and begin to command it to cease. Command it to cease. Ordena de que Command it to cese. cease. Ordena de que Command it to cese. cease. Ouvre Command ta it to bouche. cease. Ordonne-lui de The s'arrêter. pain associating. Command it to cease. Cease, cease, que cease, cette cease, cease. souffrance, cette maladie s'arrête hors de lui. ese dolor asociado a la enfermedad. Ordénale que cese en el nombre de Jesús. Quels que soient les symptômes de cette maladie, ordonne-lui de s'arrêter, de cesser dans le nom de Jésus. Ouvre ta bouche et prie. Espectadores, abran sus labios y oren. Cualquier síntoma asociado a la enfermedad, ya sea en su sangre, en sus riñones, cualquier nombre que tenga la enfermedad, ordénale que cese en el nombre de Jesús. Quels que soient les symptômes de cette maladie, que ce soit le cancer ou le sida, l'hypertension, ordonne à cette maladie de cesser In the mighty name of Jesus. dans le nom de Jésus. En el nombre de Jesús. Give thanks to God for your freedom. Da gracias a Dios por tu libertad. Remercie Dieu pour ta Right now, liberté. remember your country, Ahora your recuerda a tu nation, país, a tu nación. whatever you have as a contact, raise it up. God intervention. Prie pour ton pays, l'intervention de God Dieu. intervention. Intervención de Dios en tu país. God intervention. L'intervention de Dieu. God intervention. Intervención de Dios. God intervention. L'intervention de Dieu. God intervention. Intervención de Dios. Prayer, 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 prayer. Remember your leader. Prie pour Ask ton God leader, to pour ton redeem pays. your leader. Ora por tus líderes. Redeem my leader, Lord. Dios, redime a mis líderes. Priez pour votre leader et pour votre nation, pour votre pays. Que Dieu intervienne. Redeem my leader. Redime a mis líderes, Señor. Rachète mon leader. God intervention. Intervención de Dios. God intervention. L'intervention de Dieu. God intervention. Intervención de Dios. God intervention. L'intervention de Dieu. Ask Lord to redeem your leader. Pide a Dios que redima a tus líderes. In Jesus Christ's name we pray. Demande à Dieu de racheter ton I can leader. hear you En el nombre de Jesús again oramos. and again. En el nombre de Jesús. Dans le nom de Jésus. Now your freedom has come. Ahora tu libertad ha llegado. Now the way out for you has come. La solution est arrivée. Listen to that. Now your freedom has come. Tu libertad ha Now llegado. the way out for you has come. La salida para ti ha llegado. La Now solution est arrivée. it is time to submit yourself as a channel of God. Es hora de someterte como un canal de Dios. Wherever you find yourself, from now on, you are a channel of God. Tell your neighbor, wherever I find myself, Où que je me trouve, east, south, west, En el norte, en el sur. north, non, I'm a channel. Soy un canal. Channel of Jesus Christ. Un canal de Jesucristo. Channel of light. je suis un canal de lumière, Channel of love. Un canal de amor. Channel of un forgiveness. canal de pardon, Channel of un faithfulness. canal de fidélité. Channel of De obedience. fidelidad y obediencia. Right now, you bow down your head for those who are just coming to Christ and those who want to rededicate themselves. Say after me, Lord Jesus, Señor Jesús, come and Jésus, abide in me. viens demeurer à moi. Wash me with your precious blood. habita en mí, lávame con tu sangre Wash me with preciosa. your precious Lave-moi blood. avec ton sang précieux, Make me your channel, Hazme tu canal, your channel of love. ton canal d'amour, Where there's hate,
Tu canal de amor donde hay Make odio. me your channel, Fais de moi ton canal, your channel of faithfulness. Tu canal de fidelidad. Where there is là où il y a unfaithfulness, l'infidélité, fais mon canal. make me your channel, Hazme tu canal your channel of de forgiveness. perdón. Where there is Un unforgiveness, canal de pardon, make me your channel, Hazme tu canal. your channel of pardon. Tu canal de perdón. Where there is injury. Donde hay daño. Thank you, Lord, merci Jésus for dying in my d'être place. mort à ma place. Thank you for your salvation. Gracias por morir en mi lugar. In Jesus Christ's name. Merci pour ton salut Jésus. I can hear your Gracias por tu amen. I can hear your No puedo amen. oír tu amén. The kingdom come. The Que tu will be reino done. venga. The way out for you has come. Tell your neighbor I'm a channel. Di soy un A canal channel of God. Je suis un canal de Dieu. Where canal there's de Dios. hatred, donde hay odio. I'm a channel of love. Soy un canal de amor. Where there's Un unforgiveness, canal d'amour. where there's sin, Un canal de I'm perdón a donde hay channel of pecado. forgiveness. Je suis un canal de pardon. I'm a channel of God Soy un canal de Dios. where there's love. Love of God. Soy un canal In del amor de Jesus' name. Dios. Amen. Wave your hand.